Balaus ya kaun ing lokal a kapanibalanan ning San Fernando, Pampanga king pamanintun kaparlanan, ban lakwas yang miangat ing estadu ning edukasyun king syudad. Metung ne keni ing babalakan dang Education Summit bang pisabian ding meging resulta na ning Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2. Base king EDCOM 2 report, dapat yang gawang complementary programs para karing Pantawid Pamilya Pilipino Program at Food Stamp Program ning Department of Social Welfare and Development o DSWD ing gobyernu bang pasiknangan ing early childhood care and development. Kayabe mu naman karing recommendations na ning EDCOM 2 keng Department of Education ing pamanyaling textbooks a available king merkadu kesa king amuyutan la ring publishers a gawang bayung libru. Susubung na naman ning EDCOM 2 a gawan nang prioridad ing poorest of the poor pangaras king pamamiyeng tertiary education subsidy. Adiskubri na kasi ning komisyun na 31% mu karing tatanggap financial grant deng menibat king listahan 2.0 at 4Ps na ning DSWD anyang 2022. Mababa yang pala kini king 74% anyang 2018. Rerekomendan na naman ning EDCOM 2 a pasiknangan ing technical education and skills development ampong bawasan ing administrative work da ring mestra. Itang EDCOM 2 report, papakit ne itang evaluation, o pepalto neng evaluation ning education from early childhood education, basic education, anggang secondary, ampo pang tertiary and tech-voc education. So, deta, retang responsible organizations karetang different levels, in-invite mi la para magplano tamu pin kening Education Summit keti king San Fernando. Pauli na nini, pepaliwal neng Mayor Vilma Caluag ing Executive Order 2024-10 anyang February 2024 a mamie direktiba king Multi-Sectoral Governance Council Education Committee, DepEd San Fernando Division, City College of San Fernando, CSWD, Early Childhood Education Division, Foundation for Responsible Citizenship at ding sablang stakeholders a miyagung pisabian ding findings ning EDCOM 2. Agpang king chairperson na ning Education Committee ning MSGC, Dr. Lourdes Javier, nasa na ning Education Summit ali mu idake karing sablang Fernandino importansya, inclusivity at karapatan king pamag-aral nune pakibaluan at solusyunan ding maluat nang problema king education sector ning bangsa. Ma-identify la reng issues ketang summit a ita. Kasi reng different committees, just like research committees, ilawen mi nung applicable ya, assess mi ing education keti king San Fernando, karetang different levels a reta, nung makanita ing kondisyun keti. Baka naman ali, ne? So, iba-validate mi la reta in the context of the education in the city of San Fernando. Agpang pa kang Javier, maulaga ya ing summit ban midinan yang masalesing oportunidad at budget ing education sector, metung a bage importante bang managumpe ya ing syudad at mabilug a bangsa. Wa, kailangan ne ning education ing maragul a budget. Kasi once na masanting ing kekatamung education, mag-spur ne ing economic progress tamu. Nung very good ing education keti, siyempre, reng output kanita, very good citizens and participative and active citizens in the society. So, ampo pa itang economic growth tamu, ma-facilitate nung educated la reng kekatamu, well-educated la reng kekatamung Fernandinos. Target nang midaun ing Education Summit king San Fernando king daratang a Agosto. Yaku pu ing kekayung talasuyu, JM De Jesus, ating pusung makabalen.